Si Paul mogenya. Tahu nggak moge? Moge. Motor gede. Ada Nori. Laki-laki. Nori. Nori. Oke, biasa Betawi. Ganteng banget, udah tua juga. Sirik aja lu. Gak boleh orang seneng. Kenapa sih? Itu kakek ganteng banget. Nyanyi aja. Cinta kali dia. Iya, ih, nggak malu ya. Sirik. Lah, gua mau kerja dulu ya. Iya, gua. Sirik aja. Ini ada apa Mirna? Aduh si Mirna, Mbak Mirna nggak gadis glowing, semuanya pada ngomongin gua. Gua capek, motor turun, istirahatnya. Udah, sampai sini. Ya, terima kasih Mir. Enak ya? Wah enak juga ya. Boleh dong nyobain. Nah ya dapat pertama bos ini bos. Goyang masih bos. Lah ini makanan rakyat. Wih si komandan mah. Ya, bos. Silakan. Ayo Pok, sini Pok. Kegiatan lu gimana Nay? Aman, lancar ya pokoknya. Deh, hei, apa ini itu? Ini? Makan singkong ya? Apa nih? Singkong. Enak deh. Ih, apaan tuh? Singkong goreng. Singkong rebus. Nggak salah tuh, bos lo makan itu. Ya, kesukaan bos gue. Ya, bos, makanannya ini? Kesukaan dia. Ada masalah dengan singkong? Enggak sih, mas sekarang udah modern bos. Masa singkong sih makannya? Emang Cocok banget tuh orang. Sukanya singkong. Emang yang modern apa sih? Biar aja kalau belum tahu. Sanip, jangan serakah dong. Lu jangan serakah, singkong masa dibawa semua. Hai. Mah doyan. Doyan. Senengan bos itu banget sih. Ingin ya? Oh. Tapi lama dia tinggal istrinya. Oh, pantes. Masalah singkong aja langsung jalan. Iya lagi lo ledekin itu makanan kesukaannya. Kok menghina? Ini makanan tradisional, singkong. Bukan menghina, Pak Centeng. Ini kan tahun berapa? Itu loh, masa sih makan beginian? Masa singkong masih direbut? Mbak, ini singkong menyehatkan. Makanya bos Paul doyan banget. Benar. Benar. Mau kemana Pak Tumben bawa motor? Biasa Nay, cari angin. Biasa pakai mobil. Ya pengen aja cari angin Nay, biar ada suasana baru. Tapi keren juga sih, enak muda. Bisa, gimana Nay? Serius ya? Ikut dong, boleh nggak Pak ikut? Ajak Pak. Jalan-jalan dong Pak, sama kos baru ya. Sekali-kali aja tuh kemudi baru, jangan saya terus. Kali ini gue terus udah sih. Aku dong. Iya, boleh. Pak, jangan helm nih. Boleh sih, boleh. Udah nih. Tuh, boleh. Tapi boleh bukan hari ini maksud saya. Jelas. Ini dia. Tadi nyuci motor mogek, sekarang mobil. Pokoknya biar bos Paul senang sama gua. Bener gak? Udah sini nih. Aduh, capek juga ya. Nori, Come here. Bang Centeng. Pok Noni, kok nggak jualan? Lagi libur dulu, Bang. Oh, yang disebut shopping ya? Ah, iya betul. Ini pantesin makin kece aja. Ah, bisa aja Bang Centeng. Bener, pakai kacamata lagi. Biasa saya libur nih, pada pegel tangan kaki, makanya saya mau libur dulu. Oh gitu. Bener, emang orang-orang kaya aja yang libur ya. Kita Ya, juga. betul, nah itu. Jadi awet muda. Bener, montok aja nih nari. Bisa aja Bang Centeng nih kalau ngerayu paling yahut, paling nomor satu. Pantes badannya kayak combrok. Apa Centeng? Ah, bikin saya gimana gitu melayang-melayang dah. Lihat noh laki lu noh Centeng lagi berdua-dua sama cewek. Yuk, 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 hajar aja. Marah aja ini Bang Centeng. Hah? Saya ada dagangan baru. Apaan sih? Mau nyoba nggak? Hah? Mau nggak? Apaan tuh? Iya. Obat kuat ngadat. Waduh, obat kuat. Pak Centeng, jamu obat kuat. Boleh juga itu. Mantap dah, gue mau coba. Ah, seperti itulah. Oh, gitu. Dicoba dulu gitu. Rasanya. Pokoknya ini jamu berkhasiat. Bener nih. Ntar coba nih. Coba dulu. Khasiatnya bagaimana nanti bilang saya. Makasih ya. Bayar dulu. Mana duitnya? Lah. Yang kemarin aja combro belum bayar. Nori sekalian ya sama combro. Ah, Centeng mah selalu dihutang. Kan belum gajian, maklum doer rendahan. Sudah biasa itu kalau Bang Centeng. Yaudah ya, saya pergi dulu ya Bang Centeng ya. Coba ya, pasti berhasil. Kan lagi kerja sama bos Paul. Paul, yang disalahin Paul terus. Lu sama siapa di sini? Kan cari duit. Pulang-pulang anak lu nungguin aku. Itu mah. Sabar ya. Ini ada apa ini? Ini istri saya salah paham. Sekarang ini ya Bu ya, pala kita boleh panas, tapi hati harus dingin ya Bu ya. Betul, betul. Pokoknya nanti saya suruh pulang dia. Oh ya, awas sore kalau nggak pulangnya. Anak lu mau? Iya, orang lagi kerja, Mak. Ancam. Apa lu ngintip-ngintip lu? Provokator lu. Kurang ajar. Nah, semoga aja jamu ini jadi harapan kita. Centeng. Aduh, Bos Paul gimana sih? Mari lu. Ya, Bos. Gak boleh orang senang aja. Baru juga mulai nih. Jam berapa? Jamu kuat ini yang tadi Centeng beli. Ah, gue minum seger. Jamu apa ini? Aduh. Jamu Deres. Eros. Lagi ada tugas apaan? Ini besok aku ulangan. Oh, iya deh, belajar yang rajin ya. Iya. Belajar yang rajin ya. Apaan sih? Gila. Kesel. Setiap ada Bang Sani selalu dia rese. Dek. Ya, Bang. Adek, mau nggak adek jadi pacar saya? Kenapa, Bang? Ntar abang kasih iPhone. Abang nggak punya. Abang kasih motor, mau nggak? Motor juga udah punya. Kalau mobil? Apalagi mobil. iPhone punya, motor punya, mobil punya. Gimana kalau ntar abang kasih burung? Bisa aja sih abang. Bang, burungnya gede nggak? Burungnya?